Ҫӗнӗ поликлиника тӑваҫҫӗ, шкулта вара самбо ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче ҫак ӗҫсене мӗнле йӗркеленипе Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров паллашрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Диана Иванова каласа кӑтартать. Канаш район больницин тӑватӑ хутлӑ ҫӗнӗ ҫуртне иртнӗ ҫул ҫулла хӑпарта пуҫланӑ. Паянхи куна ӗҫсен 60 процентне тунӑ. Ҫурт тӑррине витнӗ, стенасене ӑшӑ тытмалла тунӑ, чӳречесене вырнаҫтарнӑ. Халӗ шалти ӗҫсем юлнӑ. Вӑл шутра алӑксем лартмалла. Ҫавӑн пекех электричество, шыв, вентиляци, ӑшӑ тытӑмӗсене хута ярассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалах таврари лаптӑка тирпейлеме пуҫласшӑн. Объектра утмӑла яхӑн ҫын вӑй хурать. Ҫӗнӗ поликлиникӑн хакӗ 543 миллион ҫурӑ тенкӗ. Медицина учрежденийӗ пысӑк пулать. Пӗр сменӑра ултҫӗр ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Кунта рентген кабинечӗ, педиатр, терапевт уйрӑмӗсем, диагностика лабораторийӗсем тата ыттине те пӑхса хунӑ. Ӗҫе ҫитес ҫул чӳк уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Пирӗн Киев поликлиника пин те тӑхӑрҫӗр ҫулхи вӑл Киеве, унта райисполком пулнӑ ӗлӗк. Вӑл не предусмотрен ӗнтӗ ҫав здани. Ҫавӑнпа ӗнтӗ леш вырӑнӗсем ҫитмеҫҫӗ. Николай Владимиров сенатор Канашри тӑххӑрмӗш вӑтам шкулта та пулчӗ. Кунта кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнчен самбо шкула Пӗтӗм Раҫҫейри проект пурнӑҫа кӗрет. Ку спорт ӑсталӑхне пӗрремӗш, пиллӗкмӗш тата саккӑрмӗш класра вӗренекенсем туптаҫҫӗ. Тренировка эрнере икӗ хут иртет. Ачасемпе Владимир Романов тренер ӗҫлет. Унӑн педагогика стажӗ 35 ҫул. Питӗ савӑнаҫҫӗ ачасем, питӗ килӗшӳллӗ ӳснӗ. Тренер питӗ лайӑх лекрӗ пире, Романов Владимир Иванович ятлӑ. Ачасемпе питӗ лайӑх ӗҫлет, тӑрӑшать. Эпир савнатпӑр пирӗн ҫак проект пуҫланӑшӑн. Питӗ савнатпӑр пирӗн шкулта ачасем питӗ хавхаланса ҫӳреҫ. Ҫапах та самбо валли майсем сахалтарах, тет тренер. Кавирсем, ятарлӑ тумтир кирлӗ. Сенатор ку ыйтӑва республика правительствипе пӗрле татса пама шантарчӗ. Самбӑна ҫӳрекенсем нумайрах пулмаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл канашсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Тӗлпулӑва килнисем хушшинче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннисен ҫемйисем те пулчӗҫ. Хускатнӑ кашни ыйтӑва пӑхса тухса тивӗҫлӗ йышӑну тӑвассине каларӗ сенатор. Ҫӳреве пӗтӗмлетсе Николай Владимиров хастар ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Кайса килтӗм Анапӑна в смену икӗ эрнене. Вот. Унта питӗ лайӑх пулнӑ, прям мана питӗ килӗшнӗ. Чӑвашская республика пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ в гостиной. Пире парне пачӗҫ, аккумбик кофтӑсене. Движение первых. Калаҫура республикӑри ҫамрӑксене аталанмалли майсем анлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен управлени ертӳҫи Иван Филиппов халӗ пурнӑҫланакан проектсем, вӗсене хутшӑнмалли йӗркесем пирки тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.